Ntumo ligerali ekiunga chinsa ibere toko chakanengana ya gwichani korwa ase chinsemo cha Kenya azitokoma igomna umubere bumusayo mo bw'emyaka ya igatu niga utoka ase epara nsemo chinsemo cha mugambi ibencho abwese chinsemo cha Kenya mubero uyu nigo obwate chingoma chimioro nabo igo nigo bekire umuriro gose nigo sambire mubero uyu gwikabono turamanyekana abanyene mbarabi na nigo eamate ende yonsi ebole noyo mwabo yabolirwe enyara kabage gwesokia eliko nyara kabage komanya onyagosira na omugambi Mecho boigo nigagikeria gakora ikyo na ukoine kyabona obotuki nigo bwachakirwe muna gutumanya muliki tokire pati copy mubere wo musacha tokire ase parambarabare asensemo ya mugambi 2 esa location ko bwate chingoma chimioro na gusambwa so mubiro iyo mubiro nigo onyorekana nabayiti abo barenge gweta ase pare iyo twabokire bono mambi to gakare kwigwe kurate twabire no goichana sengencho kenegento twakumiri mono sengencho mwana no moke mono kiabire no goichanya ase kenyoru geito gaiga ande bono twasinyiri komanyanga ki omonto yo karo to ligerete koranga taite iri angensa gaitire kurwa segete akaletwa kabikunsa gasambirwo ebya baibuli baito erusa mune iga murenda abana mwana oyo nto komanyana noyo bwe sukuru orenge gose no mwana bwegenga iga baibuli ese mwabeta murenda abana eruse ne ntambe omwana ekera asoire nyomba mobeke mesa igoro matebi yaya ense yabeire iga na iga bana baito kamuranje mwarorira ya mwana mwarorira iga kamuranje ebeke buya korengana no mukonyi bw'umugambi bw'ensemo iyo jare dombeta nigo amanyigwa igoro ya ege korwe ikyo na abamenyi ase mubiro yo utaramanywa gwikabono itukori ale ro kemambia na nyore report mubiro no tokire ase kenyoro kya mugambi 2 ke report ase ekitengo gya okorobotuki baikire gaiga na enderende barigereri nganke kiagere tumubiro yo gaikagaiga bakarira ririoka asasi chio gokora obotuki chiakorire obotuki bwabo bakorire egere bamaye komanyanga omubiro ino yongo ombeta nigo abaganirie chiamate cy'abantu batararora oyo mwabo omusayi bw'emyaka 20 goika 25 bacha ase okwenekia gusuri no yo mwabo onyate kobaga gusira ndaito gatebya abantu baito na onyensa chinde oyo mwabo baborete kurunka bafuatilisie barorenga nzachine nero gakare mubiro nyagusira nigo bwate chingoma chimioro na gusambwa ekyo ke koro kya bunanda ke ni mioro agetwe na gusambwa kuyirira ugukwa kwaye semo na omubero ye nigo omoro oyo amo nebyate ebiga byatokire kibibwate amanyinga mange nonyama gosa karerende umuntu takomukeri bweseria kubwari bagali ogoitwe ngenje buneyega mugambi nigo abasabire abamenyi kubwate ari ichiko ebiro babwatiro muibi njo mubiro muno korekana na igoitire tiba baisa kuimuke sheria sama okabo asenginjo tetakiribo ekero montari na mamocho igagwenerete kubwatwa kera bwatiru oirumbere ya sheria Nyabuga no mu senior village elder ogoteba buna abamenyi kangomba bwatiri chiko lyo kubwata omukageru oyo libaga lyo kumuita ase asabire abayibori kubarenda abana baba basaye kagerete ngeke kyakorekanire ase sabrokesen yaito ekinakie getangani nande kyabere kyo goichani mono nare koimisha abantu baito na mono ekero amagosa tokire tiga toganda neri chiko inguma chiane kiwe nigo chigoteba buna omusawo iyo osiriyo bogima bwaye nigo abega gokora oboke bago bwaye asege kabono nabo igo utaimo kigwa kwigetambukiro kyo kumubwata magega yeko kogwa kwa amachibu naraya iga ngori boteregetembe TV kurwase ensemo ya omugambi 2 kurwabo Kenya e county ya Kisii Maritana nje Gilbert Kobi